martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramuti pardalanan ningulu nami saat tubona ni tahun na ibaru 2025. Tuhan, neng tangi honon nami mahatam na badiay uka maroha nami di bagasa todimi asa takasu tangi ho kami jala takasu watu sihami hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, di minggu dung tau baru, ima surat di buku ni panurirang Jeremia biddu 30 sada, mamuka sian ayat 10, sahatu ayat 14. Tapai hutihu ma di rohata, songonom ma didok. Tangi hommahata ni Jahoba, hamu ale aka bangso parbegu. Jala barita kamu mai di pulo-pulo aka nadao. Jala hata kamu. Ibana na paserakon Israel na jolo. Laos ibana papunguhom muse. Jala ramotanna. Songop parmahan di punguanna. Ainunga ditobus Jahoba Jakopi, jalanunga di palua ibana siat tangan ni nagumogo sian ibana. Rodo nasida sogot huhut marolopolop di pusu ni Sion, jala marrongoman nasida madapoton dengan basa ni Jahoba. Eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak ni biru-biru, dohot lobu, jadi todi nasida ikon songon porlak natakas di aek. Jaladang be madate nasida. Jadi marlas ni roha madisina merbaju marhaliak kaliang. Dohok doli-doli rodiak kana tua-tua. Jadi muba ma arsak nasida gabelas ni roha bahenokku. Jala apulokku nasida huhut palason dung salpu godokna nasailaon. Dungi marlobi-lobi matodi ni akamalim di tabo-tabo jalabosuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jahoba. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata dakkea tarhirim ganup na tumangihon hatani debata. Ala hatua odo disakapi ibana tuganup na tumangihon ibana. Obar mai dohot tu topi ni minggutta nama dok nunga ditobus Jahoba bangsona. Hamamasa ni las ni rohado nanaing patorangon ni turpuk jamita sadarion tuhita. Sude horong marlas ni roha. Na marbaju, doli-doli, na tua-tua, pola didok, marhaliak kaliang. Ima patuduhon, balgani las ni rohai. Ditatap debatado bangsona marhite holong. Akka hinahacit na niadopan ni bangsona baula kon ni debata marhite holong. Dang terjua so mardabu-dabu debata Jahoba tusude akka pangalaosi di hata nang dohot ditonana. Alai songoda sadadalat doi di jolma laho merehabiliter, memperbaiki, mengintrospeksi diri, dohot hajong-jonganna, asa mulak sian haliluon tudalan nasitong. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata, marhite turpuk jamita sadarion, pinomat adong madua nagabe parsiajaran na macay arga dihita si pahusor-husorota di nguluta tomon di minggu na perjolo di bona ni tahun na ibaru tahun 2025.
na parjolo ramotan ni Jehovah do bangsona. Jota dohalak ubiar laho manarihon narikot dingoluna si ganupari asa tu Jehovah. Hape uju lao manutup batang ni namate say didok padita ido. Diramoti Tuhan de batama ho laho ruar doho laho bongot ola nion rodi saliling ni lilingna. Amen. Hata odeng martudu-tudu doi tu pangaramotion ni Jehovah na manoktong tuhita. Alai ala di portibiodo pehita dang tarbahek kita pasidikon rohana si songoni nama bahek kita lomos jalasai di bagasak kasusaan ni todi dohot arsak ni roha mengido pangaramot yonai. Alani marhitit turpukod di paingot kita. Ikon tangi honon jala barita honoton do hatai tubang sopar begu. Ima taringot tu pabahenan ni Jehovah tu bangsona na papunguhon bangsona sadiri naong di paserak ibana na jolo. Gabe parmaham ma Jehovah mangaraduti ngolu ni bangsonay. Napaduahon uria na hinaholongan ni Tuhatta parsiajaran na boy putihatta siat turpukon didok di pauli Jehovah bangsona jadi marulupolo ma nasida. Tano ima sada na matsairikot di bangso Israel ala martudu-tudu tu hadirion manang identitas ni bangsoi tu bangso na humaliang. Mardomu muse nama sayjot-jot di guari ulaon ni bangsoi ima pangula porlak do permahan makarikoton tano laho mangula. Sada sian pangalau sion ni bangso nama bain nasida terbuang ima ala say sudat laho patupahon akka sabat ni tanoi. Ay di pamasa Jehovah do tanoi parsidohot di ulaon sabat. Laos gabe ido dalanna uju terbuang nasida di habuang Babel. Tarulang matanoi jala tar patupasa marari sabat hata lunan tanoi. Ulido sakap ni Jehovah di bangsona. Matsading gaddo tanoi di ulaw sabat. Imana laho paulihot tanoi. Patibohon jala manabba parbuena rodi na diradoti tanoi aikna asa unang talun na makorhon dang boybe parohon hanguluan di bangsoi. Imana rikot di akka ulaun si ganupari. Alani ido jamok mataida. Narikot di Jehovah keberlanjutan manang jangka panjang songon naung tinonahon nahian tujolma najului asa di paula-ula jala diramoti tanoi. Sialani do digobarhon Jehovah alalas ni rohana sida dung dijakom mulak. Ay nunga dilehot tanoi be parbuena na dinggan. Japalan na loma nagok hasonangat di bangsoi rodi suasuanan dohot durbiana. Sian na merbaju doli-doli rodi na tua-tua marlas ni roha di saluhut pabahenan ni debata. Uria na hinaholongan ni Tuhatta alani ido patut si halas sonotta marhite turpuk jamita sadarion ima mololam gudang hatana miad dingolutta jala taulahon na pinangidona sitong jala mampu mahita marolopolop dang holan alani na denggan taula dang holan alani na denggan parangit tasabing alai terlobido molo gumodang tahaposi paboa adong do debata
jala debatado na parohon na terbaik tunguluta. Di bagasan Kristus nunga di papatar ibanai marhite-hite panobusion ni Kristus dihita. Pos marohata tuhata nunga mangaturhon uboto jala mangatusi nasa narikot dingulutta. Adong dosa da barita na mardongan poda na mangula do sahalak si topahudon. Si topahudon molo di bahasa Indonesia na tukang penjunan. Di sadatiki protes do hudon na tinopanay tu si topahudoni di dokma songonon. Dang puasa ubah di hasil topa amon. Dia lusi si topahudoni ma puasa. Dungi dia lusi hudoni ma muse. Kepingid doau adong dua pinggolhu songon na asingan. Alai dang dibeko pinggolhu. Alai nange do di alusi si topa hudoni. Ubo todo na dumenggan na diho. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Marhite berita nama sai tung takas mata atusi jala tahaposi nunga diatur hodde bata nasa narikot di perdalanan ni ngulut taon. Atong ahama hatadiata songon bangso naung tinobus ni Jehovah jala na makirim di ngolu na ibarwi. Marsormin jala manaili dopak pudi hita di akka namasa di nasa tau bolon naung talau si i. Gudang akka namasa. Masa mana sohea masa hian na manogi hok kita madadati dosai muse. Alani i boto hita maon. Ay naramotan na do hita songon bangso naung tinobus na. Asa unang betajakon roha manang ula-ula pangalaw si i. Alay majakon ibana na mangula di tonga-tongata naung mga turhon ngulut taon ala na tinopanado hita. Asa ibana paturehon lakata obar tu lomo ni rohana. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madihode bata Jehovah amanami na mga leho partikia dihami laho manangi ho katam na bediyay. Suaton mabagas hatami dingulunami asahutio pami gomos nagabi sulu-sulu nilakka do perdalanan ningulunami di udu ni parngulun nami manipat na sa tau bolon 2025. Asima roham Tuhan. Amin.